Samung tangmani bwthai jotono mana muchungo, phiya sakni kolomtwi khiklai samung tangmani bwthai manya hwnkhe jeswk phano bujinai, uansuknai wngdi jolinaino. Obo haino kothoma nukjakha Mungia kami RD block amchaio tongnai khoroksa Tiprasa takhukni. Thangnai 2018 ni bisi September talni 6 salmario Para Kolok Higher Secondary rwngnokni derajak samungno repair khaiyani bagwi samung khlaimani takhuk Hori Kumar Debbarma. Bini kami wngkha Mungia kami RD block bai khopjak Twimodhu kamio. Teliamura RD block BAC fund ni rang bai Para Kolok High Secondary rwngnok repairing khaimani bisik tham wngwi thangkha, tabukbo samungni rang khoksa phano yaphao kwlaiya khun. Repairing ni bagwi baithangni salni rang swbaiwi samung paisugwi rwkha, phiya bisik tham kaui thangkha, rang khoksa phano manya khun hwnwi sakha takhuk Hori Kumar Debbarma. Ulo rwnai rwnai hwnmang hwnmang tabuswk jora bisik tham kaui thangkha, rang maya khun hwnwi sakha takhuk Hori Kumar Debbarma bai. Rang rwjakliya Teliamura RD block BAC chairman Podu Kumar Rangkhol, Bimol Das tei BDO Santosh Das songbai. O samungni bagwi engineer chongjakha Bimol Das. Bono rang riyawi South Tripura Julaibari RD block o thangwi painai. Kamini chwrairok tabuk kaham rwngnogono lekha pora khlai tongo. Aswk samung khaibo rang rwjakya hwnwi khwnawi kha yokjakha rwngnogo khichdi songnai chakrajwk. Ang de, ang sanai ta, o babu, o kam khaimani, ta phoro rang maya kho. Obo tabuk da nwng khaimani, nwng maya kho hwnkha, bo mono kaham khai kwlang hangkha bwle. Hwnkhe tabuk norokni o kamini chwrairokbo orono kaham khe pori lekha pora khai tongo. Oro khai ta. Agi rok le bo kam khai sini swkang oro fan rok to tong? Fan rok kwrwi. Tabuk hai bo tam tam rok thepakha oro? Fan rok thephaikha ta bo bazar no hinkhe o plus o kori baikha, hamya no kaham khaikha. Nini kami le o jaga o da? Ni kon no hi ang khejri songo. O nwng o khejri songphuru bo samung khlaimani nugwi tongo oro? Kaki nini bumung khai? Ani Gunopati. Kakani bumung le? Nobodon. Phainai salo samungni rang maya hwnkhe media ni bisingtwi khorang tisanai hwnwi sakha takhuk Hori Kumar Debbarma. Haini bagwino joto media rokno chubachu sanwi tongo takhuk Hori Kumar Debbarma. Ang phunukna bagwi je Teliamura RD block ni hoite je kaisa repairing hinwi rijakmani, o repairing hwnkhe repairing abo BAC fund ni rang bai repairing khaimani 6/9/2018 o ang khaimani obo pasta room, pasta room abo o je vote ni bagwi emergency, oro vote nanani bagwi je vote ni agency rok achukna bagwi a nokno thik khai rimani. Hwnkhe floor pasta room tongo, pasta floor, floor khaibikha pura bokhogwi kwtal khaiwi, bokhogwi agoi repairing khaiwi rong khaikha, dorja janala khaikha, fan thepakha. Hwnkhe ani mistri khoros, oroni je AIO hwnkhe Teliamura block ni, Teliamura block ni AIO hwnkhe Bimol Das, junior engineer Bimol Das bo. Bimol Das ni mungwi kam, bo Bimol Das ano riwi khai rimani. Hwnkhe ang khe mistri hisabe bini aro chukti naiwi kam khaimani. Hwnkhe o rang tabuk phano khoksa phano maya kho. Hwnkhe apni song nukkhana tabuk mokolni bwskango nukkhana sir, je ang je kam khaimani jotono complete nukkhana, ang kunu tatal bo saya. Hwnkhe 9/6/2018 ni simi khaimani tini bwswk wngkha, tini prai 2020, 6, 7 month choli tongo, tak phano khoksa phano maya. Dichhi dimu, dichhi dimu hinwi tongo. Hwnkhe nwng aboni twi bini office ya khe ba bini haba nok rogo, Thangkha, daily, daily phaio, dichhi dimu, jotono work order jotono joma rijak. Othocho bono khe tabuk BDO khe Santona, Santona Das, Santonu Das, Teliamura ni BDO. Rina himai himai kwrwi. Ta khai abo rang khai BAC fund ni rang bai. Nini work order rogo kebo soi rok khainani bagwi borok cha chai tongkha je nono bill pass khainani bagwi rabo. Emne khai abo jotono joma rijak tabuk bini yago, BDO ni yago joma rijak. Hwnkhe ani AIO no ta khai bo bodli khe rok Julaibari o. Eko ani bill se maya ko. Bill maya se bodli khe rok abo. Hwnkhe nwng tabuk sabo hai, bobo hai borokni bwskango thangwi yapha phehrinai je nwng nini bill ni bagwi ya khe nwng sabono kok kwcharnai, bukurokno sai khna rwnai ya, o hasteni haphangno sai khna rwnai. O hasteni haphangno sai khna rwna muchung ta ang tabuk porjonto eko ang Tiprasa wngwi thwngjak kha, tabuk porjonto prai 3 bosor kana nai tongkha, tabuk porjonto maya hwnkhe sir. Hwnkhe nwng sudu nini o samung obo simi no tai onyanno jaga rogo tei totong samung khalaima rok? Onyanno jaga bo tongo, bai o Chakmaghat digi, abo khe alada muti ya, abo khe boring khai phai. Aro rogo le nini bill rok mana mankha? Aro bill maya kho. Nini bwswk rok tabuk o je repairing ya khe ba rwngnok repairing khaimani bwswk rok manthai? Rwngnok repairing khaitani ani oro 4.5 lakh tongo, 4.5 lakh ani nijiswa baithangni rang 3.5 lakh swbaiwi kono cement timent jotono nijiswa ang paiwi o khaimani. Iko tabuk 15 sip rok bara tongkho nai sinaisik naidi. Ni hajing jaro rungjak bara swtlangjak. Hingkhe khe tabuk je nwng kok silchaka, rang maya ya khe ba nini bill maya. Hingkhe nwng o bill maya jodi hingkha khe nwng bwskango bobo hai rok nwng saboni bwtwi rok chong tong borok thanai nwng? Bwskango maya hingkhe ang jotono, joto channel je media channel Swrangchati hoite nini teibo tongo chini tongo onino nini Kok Tripura ang borokno bo sanai, borokno ang koiya bo ano mobilization mana bagwi ba block office o thangwi bwtwi khe maya bini mo thwng tonijak abo je naina bagwi ang koiya khulumjago ta. Takhuk nini bumung khe nini kami rok? Ani bumung khe Hari Kumar Debbarma, ani kami khe wngkha Chakmaghat Mungia kami under o.